guang ni. Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei tuang tingmik hei aniu meic guayna ruina sei hei thanna bammei tuang latthan question ganv sak nai e. Mi kiu thu aniu guayna sei hei Khristianmei akhat sw lana, Khristianmei akhat ruina syanthuay laa tu nuh dai, syanthuay laa tumei paap dai twmei tuang latthan hei aniu meic guayna rui thanna bam e. Mi tuang latthan hei ai dawlou khang diu e tw ramei kummei tei aniu Bible tuang text ganv sa khou zauc lana, tabui bam khou hylou tina tabui tuang swna mi hei mi lam khou salou pu cho tw aniu mata khat zauc nchamlou khou tuang e. Exodus chapter 22 verse 25 khou zauc e thei, sa aniu tuang text swna, nangniw rui lungcsimei amei nunc khou tu e, syandui tiipou pwkhou, syandui langguanmei nunc kumcna sw riu khatni kathuay laa riu twmei hei akhat how e. Exodus 22 tuang 25 khou, kaneimei khou ruina Deuteronomy kariak latdanv kaluaimei 23 tuang 19 khou ruina 20 khou pa kei thei, nangniw rui Israelmei nunc nchamc khou syan puni, nabi puni, baihbaihmei puat puni tiilou e thei, kathuay akhatni, kathuay akhatna sini laa nuh mak ge. Mi khou ni guay how e. Kathumhmei khou ruina Leviticus 25 tuang 35 le 37 khou zauc kei thei, lungcsi lungcraumei nunc khou syandui thuay puni, nabi thuay puni laa nuh mak ge. Mi tuang text khou hei maansei guay ruina aniu pa tow lana, Khristianmei khat sw ni nang syanthuay laa dat nuh mak khe, interest laa nuhmei, kathuay laa nuhmei, profit tu nuhmei, profit tu e tei pa bei tu bammei, interest e tei profit the ni salou ni e. Mi hei sa bammei pey nai e. Kummei tei aniu Bible khou zaucmei ganv khou mi hei tabui tuang context khou sa tuang, thow khang sa tuang twmei aniu mata khat zauclou khang nai e. OT ganv khou kadai swn tau ni palou kummei Exodus 22:25, 27 khou zauc kei e thei, mi khou maansei guay khou nai nimei tuang lung riak nai e, law ram ni rules hei nai e, pey nai e. Mi khou zauc kei e thei chapter 22 tuang verse 1 to 4 khou zauc kei e thei, kaihowmei ta sw nimei riak, kaihowmei pu khat ti kum ni sw ni e twmei tuang riak nai e. Hei tang khou puatchei sw kasiloumei, property damage swloumei ti hei kumna sw ni e twmei 22 tuang verse 5 le 6 khou zauc kei nai dat puni. Hei tang khou rui verse 15 to 14 khou zauc the same passage khou, syandui poumei ta sw nimei thiak akhat nai dat di e. Hei tang khou rui kabangc khou zauc kei thei verse 16 le 17 khou zauc kei thei, lungcmaan lungcmaumei ta sw nimei tuang riak nai dat di e. Ramei thei verses 18 to 20 khou zauc kei thei, ravmaengc kalummei pu ta, ravmaengc kalummei maansei nunc guay tei kum ni e twmei tuang riak nai puni. Kumna tau chapter 22 verse 21 khou 27 khou zauc kei thei, lungcsi lungcraumei ta kadanlou nimei tuang thiak, care of the needy tw sa e. Mi hei Bible khou zauc kei thei katuang context tei aniu zauc suina zaucmei ganv khou kalam bai baina hyloumei nai e tuang e. Kumzaeng khou asei hei aniu tuang context khou, aniu, sorry, aniu tuang Bible text khou, asei aniu tuang text khou zauc e thei, Exodus chapter 22 verse 21 le 27 lung zauc kei thei, mi hei aniu mi khou hyloumei thu swthui makmei, underprivileged tuang e, guay khang, swthui makmei maansei nunc guay khang swlou nimei tuang riak peyna hylou e. Mi khou kalam thu Ravguangc hei lungcsi lungcraumei ta nzian thaymei Ravguangc, nzian thaymei pu e twmei ni guay how e. Verse 27 khou tei, I am compassionate tw sa e. Lungcsi lungcraumei sammeipui swthay makmei ta, swthui makmei ta nzianmei tuang Ravguangc e twmei hei aniu mi tuang verse khou tei how puni. Kumna kadai sa sa aniu tuang text khou saloumei hei, Israelmei nunc guay ta nzian kadanlou o tw tuang e Ravguangc rui samei. Kalam thu kaniw hei Egypt kandih khou ruina gin sw lana kaniw hei ryanrana lungc guangmei nunc e. Kaniw ta kadanmei taanv hei talou bam khang, aniu ti salou tuang e. Israelmei nunc guay tei kaniw hei nzian kadanlou bam o. Kalam thu kaniw Egypt kandih khou gin swna ryanrana guangmei nunc the tw tuang context khou mi hei hymei tuang e ta salou nimei tuang the. Kumlana Ravguangc rui lungcsi lungcraumei sammeipui nkhu nunc nang nunc guay ta mpeyna kadanlou bam de twmei aniu guay Bible khou zauc de how puni. Deuteronomy 24 tuang 19 le 21 khou zauc e thei, sammeipui lungcsi lungcraumei nkhu nunc rui na ti hei Ravguangc ruina nzian kadanlou bam chang e twmei aniu guay how e. Mei rui kum sa e, lau taina napchu puan amuloumei tei laa dat ri tho twna sa e. Aniu guay lau tai lana napchu aniu bang lana ching thangc thu, napchu hei lau dih mak khou lou du e. Mi guay tei nang puan lana puan kathinglou kamei ram amulou kamei tei nang laa dat ri tho twna sa e. Ramhmei thei aniu lau tai taanv pw khou, kanak dat khou nam athei twna sa e aniu thu, nabuan thau than damei. Mi tei tei ni nang tai dat ri tho twna sa e. Kalam thu lungcsi lungcraumei sameipui, sw thuy makmei nunc guay khang mi tei lou du ni de twmei. Ravguangc ramzian sameipui lungcsi lungcraumei ta kadanmei tuang passage pey nai e. Hei tangv khou rui na kabangc khou zauc kei thei, olive thai bam puni, drakha dei bam puni, nang reng thakloumei e, reng sakloumei thai tei laa dat ri tho twna sa e. Kaguayna lu dut dut lu, lu nsaklou twna sa e. Kumna mi sw, lu nsakloumei tei laa dat ri tho. Kalam thu ginga khang, sameipui khang, nkhun ru na nunc khang mi tei lou o. Bible khou zauc e tei mpeyna Ravguangc rui na lungcsi lungcraumei ta kadanmei tuang latbam hei mpeyna nai e. Kumna asei tuang aniu tuang passage khou saloumei tei ne, lungcsi lungcraumei khang, nang sw thuy makmei khang, sameipui khang, syan tiipoulou lana, mi khou tei kathuay laa nuh mak ge twmei tuang context de. Asei maansei guay rui syan thuay laa nuhmei ta samlapna khou, interest laa bammei, tuangc tu bammei hei paap de twna sa bammei tei, katuang context tei aniu sa bammei tu bai de ti tuang e. Kummei tei thu syan thuay kiu tabui cho, syan thuay twmei kiu tabui ta sa tuang aniu zauc e thei, taw sa kamei tuang context tei thu, kumna sa e, If you lend money to any of my people, twna sa e, atuang maansei nunc guay khang, samei thu, Israelmei nunc guay khang, who are poor among you, nangniw ding khou lungcsi lungcraumei nunc guay khang, you shall not be like a money lender, twna sa e. Syan thuay, syan langguanna bammei, mi hei money lender se baihmei tuang term khou twn nai e, kumzauc aniu mi tei tha chuy ni thay khang tei, you should not be like money lender to him, twna sa e. You shall not charge him interest. Syan thuay langguanmei kumna, lungcsi lungcraumei khou nang nzianna kadanna tiilou la tei, mi khou tei syan thuay laa riu twmei tuang lat de. Aniu, nduangc la khou ni kum sa e, nangniw rui lungcsimei amei nunc khou syan dui tiipoulou pwkhou, syan dui langguanmei nunc kumna sw riu, khatni kathuay laa riu tu e. Mi hei syan dui langguanmei nunc guay rui kathuay laa bam timei za re. Kummei tiki tamei nang lungcsi lungcraumei khang nang kadanlou kamei tei thu, syan dui kathuay lana lungcsi lungcraumei nunc khou laa nuh mak ge ti tuang de. Meic guayna khou lungc gaymei khou ni lungcsimei nang business sw lana sei nang tuangc nuh khang twna laa bammei tuang syan thuay ta mi sa tu ramei ti tuang e. Kum zaeng khou ra sei hei, interest samei tabui tuang cho? What do you mean by interest? Mi hei profit, tuangc bammei tei interest de. Tuangc bammei tei aniu interest tw sa e. Kummei zaeng khou rui na, interest lamei twmei hei profit mphangmei tei de ni salou ni e. Hei zaeng rui maansei ganv khat pu rui profit ntaanv pat lana, lungc nuh mak ge, tu nuh mak ge tu e tei thu, hei tei aniu khuay pung e ti tuang e. Kalam thu nang profit la nuhmei, interest samei ai profit tuang term khou sense khou han bam tina e. Interest hei ne syan thuay aniu taw hei business swna bammei, katina sini tuangc pat da nuh khang gei pat nuh khang sw bammei thu nang profit mphang khang sw bam tuang de ti tuang e. Lungcsi lungcraumei khang nang nzianna kadanlou kamei nkhavlou kamei tei baihmei di e. Mi tei thu nang syan thuay la da nuh khe ti tuang e. Lungcsi lungcraumei khang nam thak swna lungc gaymei khou nang business sw bammei kumna nang sw diu ti tuang de. Tiki thu nang karam lam kaguayna khou profit tu nuh mak ge the nang lan the na salou ni e. Kalam thu aniu nang lang taw sei lau taanna bammei hei, nang profit tu diu the lau taanna ri tho na sa ni e. Asei aniu nap thu padeih puna ling keylou twna, nap ban hei dimei tat pat bammei aniu profit the interest the ti tuang e hei tei. Hei tang nang tin khat asei hei chinglau khou tin khat ling keyloumei ganv khou nang tin phey thumh laa datmei tei nang profit, mei tei nang tuang interest the ti tuang e. Kum zaeng kalam context kaguayna khou nang interest tu nuhmei twmei tei tu bai the ti tuang e. Syan tuang interest ni interest de, nabi tuang pat bammei tuang, tabui tabui tuang pat bammei tei ni interest, profit de ti tuang e. Kum zaeng khou nang sei pungma thu kathumhna, mu thu kathumhna, kasum khatna ling keylou twna, pungma bungc phey khat, mu bungc phey khat phang datmei tei nang interest the ti tuang e. Hei tei profit de. Bi bang khat ling keylou twna bipiu pat datmei, ruh but hei di nimei ling keylou twna ruhpiu hei di pat datmei hei profit the ti tuang e, interest the ti tuang e. Mi hei nang tumei tei paap de tu tei nang mei guay taanv da nuh mak khe ti tuang e. Sei nang dukan dungcna bammei hei, wholesale tuang dukan rui aniu laa pat lana, sei nang dukan katina sei lupa panguh khang laa patmei tei lupa panguh makhai khang zuanna bammei tei, hei tei ni nang syan thuay tumei di the, interest the ti tuang e. Mi hei paap de. Nang sei ganvnui zuan lana sei ganvnui Kaban hei dimei la lana, lupa nchui khang lamei tei bang thak dat lana, chuina panguh ni tamru khang zuanc bammei tei nang interest e ti tuang e. Hei tei interest de, hei tei profit the, mi tei paap de tw the nang hei guay tei sw du nuh mak khe ti tuang e. Even sei aniu nowkaw now lamei ni interest de ti tuang e. Tigei pat khang, tina multiply sw pat khang twmei guay tei thu profit interest e ti tuang e. Hei guay tei tei aniu paap de twna sa ti thu, lan pung e tei kum salou nimei tuang the. Hei zaeng rui sei aniu tuang context khou, sam aniu tuang text khou, Exodus 22 tuang 25, Deuteronomy tuang Bible khou, Leviticus khou ta pak kei kamei tuang text guay khou zauc e thei, syanthui tu riu tw bammei hei tabui cho tw e thei aniu business na profit la nuhmei ti tuang ramh e. Tiki thu, lungcsi lungcraumei nunc khang syandui nkhalouna tiipoulouna langguanmei kumcna nangniw kaniw khou sw riu twmei tuang context the. Kumna zaeng asei nang interest lamei, la makmei hei kalam bai e ti tuang e. Bible tuang text khana pa pal nai tei aniu paap de, syanthui tu nuhmei tu kan aniu meic mpeyna ta zay lan puni e twna salou nimei tuang the. Kumna zaeng khou rui sei hei interest ni profit ntaanv guang thay makmei tei tei, tabui kumhmei tuang bang e sa bo, tabui tuang maansei e twna sa bo. Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang katinna khou tei nang multiply sw patna nang tigei patna lungmei tei rui ningtingmei de twna sa e, ntatmei de twna sa e. Matthew 25 tuang 14 khou 30 lungc khou pa kei thei, kaipouc khat rui na bang khang talent zatloumei tuang pary aniu nai kan tuang e. Ganv khat khang talent panguh nzatlou e, ganv khat khang talent kanei nzatlou e, ganv khat khang talent khat nzatlou e. Talent panguh laatowmeipu tei rui na another five talents langguan patlana profit, interest sw patlana kamei laguang dat kan e. Talent kanei mphangmeipu tei rui na another talent kanei mphang dat la talent padeih kaipouc khang tei laguang dat kan e. Tiki talent akhatna mphangmeipu tei rui thu, kamei kum sa bo, katuang talent tei kamei mphangmei khat tei chaphuklou kan e twna sa. Kum tina kaganv tingsaeng guang datmei ganv khou taw thu kaipouc rui na bang guay tei kaw guang kaduai the, kaw guang kaduaina kaniw tuang syan guay tei chak the twna sa. Laguang tho nangniw guay azuh taanc pat tha, bang guay tei tei kaw guang kaduaina zamei ganv khou talent panguh mphangmei maansei tei rui na talent 10, another panguh lou dana laguang the twna sa. Talent kanei mphangmei tei rui na kanei howlou dana padeih laguang the twna sa. Tiki talent akhatna mphangmeipu tei ta takumh kan tha. Mei rui kum sa e, kaipouc, nang thu linglou makmei thay reymeipu e, phunlou makmei lau taymei e, nzian thay makmei e twmei ai thay e twna kabangcpu tei rui kakhou kum sa e tu e. Kumna ai thu nang ta ping thena, nang tuang syan tei kandih khou chaphuklou tuang the. Zauc thu ci, mi hei nang tuang syan tei the twna talent akhatna kalingmei ni tei phungc guang ta re twna sa e. Kum twna katuang master rui na takumh salou kan bo, simei akhatni aliaumei bang tu e. Ai rui linglou makmei, ramei thei phunlou makmei tay e twmei nang thay pu ding the, nang thayloumei pi za ding the twna sa e. Kumna kamei rui sa e, mi tei, kumna mi tei nang rui mi syan tei syantuang khang tiilou e thei, ai guang dat khou kathuay kazauhna laa dat ni tuang e. Bangpu khou tei katuang master ci kum sa kan e twna sa e. Kumla kamei rui na katuang bangcpu tuang talent akhatna naimei tei talent 10 naimeipu khou tei lana lou dat kan e twna sa e. Kumna kamei rui na mi bangc khou tei sa kan e, ganh makmei bangc, ganh makmei tuang bangc ti hei nim lana kapangc thangc zinghmei bam thangc phaylou tho twna sa e. Khoutei puihuayna nei khai ndiang kariakna kamei bam puni the. Mi tuang parable saloumei ai khalou nimei thu, nang Ravguangc rui nang khang asei swloumei khou tei nang kadat kadang lana, business sw lana ramei tei tabui tuang nang akhatnamei khou tei kanei khang nang sw patna nang lungmei tei thu, nang biu makmei bangc de ti tuang e. Ravguangc rui thu nang khang akhat tiiloumei tei nang interest mpeyna, ramei tei profit mpeyna phu sw pat lana Ravguangc hym tidaina lungc tho twna aniu khang kasiamhlou tuang the. Kumna zaeng khou rui sa e hei, Israelmei nunc guay ta Exodus khou, Leviticus khou, Deuteronomy khou nang lungcsi lungcraumei khang syan dui, syan tiipoulouna, syanthui tu nuhmei tu e, profit tu nuhmei, syanthui tumei tu paap de twmei kaguayna kalam kaguayna khou nang sing e thei, biu makmei bangc, Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang khou tei nang sw thay makmei, multiply sw pat thay makmei, zinghmei nei khai ndiang kariak bam khou nang ta galou lana, nang paapmei, nang simei tuang panty khou lungmei sw chui puni tuang e. Kumna aniu thaylan nuh mak ge. Kumna zaeng khou sa e hei, nchumhmei thiak khou, mi aniu business tikina how tu lana, tuang khang rui twna nang meic kai ram ta mi nam sw lana, meic kai ram ta guat tuna sw bammei ti tu paap the chum de. Mak ki nang nchumhmei tuang thiak khou, kalingmei khou, ganv ban lupa nchui khang laa lana tamruh khang zuanc pat datmei tuang profit tu bammei, interest tuna bammei, nang tuang lupa 10000 na naina bammei tei, katinna sini ai nimei khou rui na, Ai ringcnuh khang kaphian khang meic kai ram khou tiilou lana, nang nei nuna lana business tuang term khou nang syan thuy tw bammei tei tabui nungc sin paap ram e. Mi tei nang sw thaymei tu nang paap the tuang e. Profit interest tw thaymei tu nang paap the. Kalam thu Ravguangc rui nang khang tiilou mak khou tei nang talent akhat nam phang e pu kumna chauphuk lou nang rumh maimei tei le akhat na de tuang e. Kumzaeng aniu passage khat khou saloumei tei kabam kathuina khou apply sw makna, mi hei tabui zaeng khou salou tuang, tabui twn ta thowkumhmei khang tei aniu thaymei tei. Kumzaeng khou sa e, syan thuy tw nuhmei ta samna na sa lana syan thuy tw mak e paap e tw thu aniu guay nkhuay e. Syan thuy hei paap ram e. Syan thuy tw bammei paap ram mak ge. Kalam thu syan thuy twmei tw makmei hei business tuang term khou le nang rui lungcsi lungcroumei ta sammei pui ta nzian kadallou kamei tuang term tei bai de. Nguay, lungcsimei pui khat khang, swthui makpui khat khang now pa, ching panguh hei tiilou lana, nang mi khou tei meic kai ram ta nang langguan langdangmei kumna syan thuy kakhou lungna makmei pui khou tei tinin de twna nang nam phu tu nang mei tei paap e tw tuang e. Mei tei hei tei ra makmei nang tuang business term khou ai lupa ching ringu nai e, kathuay lupa kathumh thumh laalou tho, nang nei nuna na twmei tuang syan thuy tw thu nang heimei the, nang takmei ningtingmei tuang bang the tw salou nimei tuang the. Kumzaeng khou sa e, syan thuy twmei paap e, paap rammei twmei aniu meic gayna lungning khou thay de tiki thu aniu thay gu tang makna question nai bammei guay tei mi lam kanei hei aniu thay nthanlou kan ni thei, mi hei paap e, paap rammei twmei aniu guay thay rui lungcmei ganv khou, tatmei guay hei Ravguangc tuang suaihiam khou aniu multiply sw patna lung e thei Ravguangc tuang suaihiam de. Mei tei nang khou tiiloumei khou tei nang sw pat thaymei tei nang biu makmei bang sw puni e. Kumzaeng aniu biumei bang sw khou nchumhmei tuang profit, nchumhmei tuang interest tei tu lana Ravguangc khang aniu kahym ti dai bam khang, katuang guangcdic dai bam khang aniu guayna ti hei Ravguangc rui pumtan ningting tiilou tuang de twmei duina salou nimei tuang the. Swloumei guay khou mi tuang lam khou kabah thayna Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan ni tho. Amen.